O chionn fhada anns an t-saoghal, bha mac an duine ann. Fad linntean bha smachd aca air talamh. Ach aon latha, dh'fhalbh iad, agus thàinig tost mòr air an t-saoghal. Ach cha do mhair sin fada. Lorgaibh agus glacadh. Tha fògarraich seo. Nan, fuirich orm. Greas ort, a bhalach. Trobhad an seo. Cha tig an latha gu bràth nuair a bhios na h-ainglean a' strìochdadh. Ù, dè tha seo? Na dèan sin! Thig gach aingeal seo às a bhad, tha sinn a' lorg na beathaichean. Tha sinn a' faicinn uile ri chèile, tha sinn a' lorg na beathaichean. Aingeal a ceithir, a bheil thu gam chluinntinn? Aingeal a ceithir, can far a bheil thu? A bheil thu den bheachd gun cuala iad sinne? A bheil sibh nam fògarraich airson Tànair na Rèabhaidh? Chan eil ach 10 diogan agaibh gus freagairt a thoirt dhomh, no cuiridh mi gu bàs sibh. A bheil sibh nam rèabhaidh? Is sinne a tha. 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 Is feumaidh an ceathrar seòid aca a-nis tighinn còmhla, Pan am mancaidh, Non an tè rudanach, Titan an peann talmhaidh, agus Azad, Azad an leòmhann cumhachdach treun. Agus na tha rompa, mac an duine a lorg agus sìth a thoirt air ais air talamh. Am fàidh, cha do shoirbhich leis na h-ainglean a-rithist, tha na rèabhaidh fhathast mun cuairt, agus tha iad a' fàs nas làidire. Fastaidh gach aingeal a th' agam feumaidh.